Avant que le temps ait un nom, un homme refusa l'idée de mourir. La terre était rouge et chaude. Le soleil se levait lentement sur une grande plaine d'Afrique ancienne. Les saisons guidaient la vie. La pluie décidait de la richesse. Les ancêtres étaient présents dans chaque souffle de vent. À cette époque, vivre longtemps était une victoire. Mourir en paix était un honneur. Mais vouloir ne jamais mourir était interdit. L'homme vivait près d'un fleuve ancien, un fleuve large et lent. Il nourrissait les champs. Il reliait les villages. Il portait les esprits la nuit. L'homme était riche. Il possédait des troupeaux. Il avait de l'or. Il avait du respect. Mais il avait peur. Il avait vu mourir son père, puis sa mère, puis ses amis. Il avait vu la vieillesse plier les corps. Il avait vu le silence gagner les maisons. Chaque nuit, il pensait à la fin. Chaque matin, il se demandait combien de jours il lui restait. La peur devint plus forte que la sagesse. Dans ce monde, les anciens disaient que la mort avait un rôle. Elle ouvrait la porte aux ancêtres. Elle gardait l'équilibre. Sans elle, le monde se brise. L'homme refusa cette loi. Il entendit parler d'un secret ancien. Un secret gardé par la terre elle-même. Un secret que seuls les esprits connaissaient. On disait qu'au-delà de la forêt profonde, au-delà des collines noires, vivait une force sans âge, une force qui ne dormait jamais. Peu d'hommes revenaient de ce lieu. Ceux qui revenaient ne parlaient plus. Leurs yeux étaient lourds. Leur silence faisait peur. L'homme décida de partir. Il laissa ses biens. Il quitta sa maison. Il traversa des terres inconnues. La forêt était dense. Les arbres étaient hauts. La lumière disparaissait vite. Les bruits changeaient. Le temps semblait lent. Les jours perdèrent leur forme. La nuit arrivait sans prévenir. L'homme continua. Il ne se retourna pas. Plus il avançait, plus le monde semblait ancien. Les pierres semblaient observer. Les racines semblaient bouger. Il arriva à un lieu sans oiseaux, sans vent, sans bruit. Au centre, une clairière. Au centre, une source noire. L'eau ne brillait pas. Elle avalait la lumière. C'était là. Ce lieu existait avant les rois, avant les villages, avant les noms. C'était important, car c'était là que la vie et la mort se regardaient. L'homme s'approcha. L'air devint lourd. Son cœur battait fort. Son corps tremblait. Il comprit qu'il n'était pas seul. Une présence ancienne était là. Pas une forme, pas une voix. Une force. Cette force connaissait son désir. Elle connaissait sa peur. L'homme toucha l'eau. À cet instant, le monde changea. Le fleuve sembla reculer. La forêt se tut. La force accepta sa demande. Mais rien n'est donné sans prix. L'homme reçut la vie sans fin. Son corps resta fort. Ses cheveux ne blanchirent pas. Son souffle resta stable. Il était vivant, toujours vivant. Au début, ce fut une victoire. Il revint au village. Les gens furent émerveillés. Les saisons passèrent. Il ne changeait pas. Il devint une légende. Les enfants grandirent, vieillirent, moururent. L'homme resta. Les rois tombèrent. Les guerres passèrent. Les maisons furent détruites puis rebâties. L'homme resta. Mais le prix se révéla lentement. Il ne pouvait plus rêver. Le sommeil était vide. Les ancêtres ne lui parlaient plus. Les rituels ne le touchaient plus. Il ne pouvait plus quitter le monde. Mais le monde le quittait. Les générations changeaient. Plus personne ne se souvenait de son nom. Les regards devenaient méfiants, puis peureux. L'homme devint un témoin silencieux. Il vit les mêmes erreurs se répéter. La même violence, la même souffrance. Il voulait aider. Mais sa parole perdit son poids. Les anciens ne l'écoutaient plus. Ils disaient qu'il n'appartenait plus au cercle, car il n'était ni vivant comme eux, ni mort comme les ancêtres. Il était entre deux mondes. Les années devinrent des siècles. Les siècles devinrent des âges. La terre changea. Les fleuves déplacèrent leur cours. Les forêts reculèrent. L'homme resta. Son cœur se vida lentement. La joie s'effaça. La colère aussi. Il ne ressentait plus le temps, seulement le poids. Il comprit alors le vrai prix. L'immortalité n'était pas la vie. C'était l'absence de fin. Sans fin, il n'y a pas de sens. Il tenta de retourner à la source. Mais la forêt n'existait plus. Le lieu ancien était devenu poussière. La force avait disparu. L'homme marcha sans but. Il vit naître des villes. Il vit tomber des empires. Personne ne le reconnaissait. Il était invisible. Il voulut mourir, mais son corps refusait. La douleur restait, mais la fin ne venait pas. Alors il comprit. La mort n'était pas une punition. C'était un passage, un repos, un retour. L'homme qui voulait tout garder perdit tout. Il perdit le temps. Il perdit les liens. Il perdit sa place. Un jour, au bord d'un nouveau fleuve, il s'assit. Le soleil se couchait. La lumière était douce. Pour la première fois depuis longtemps, une larme coula. Pas de peur, pas de colère, de regret, car la vraie richesse n'était pas de durer, mais de vivre pleinement. Et dans ce monde ancien, on se souvint plus tard d'une leçon. Celui qui refuse la fin
refuse aussi le sens de la vie.